Musa, samahani. Sikutaka siku hii ifike. Nilipigana kwa ajili ya mapenzi yetu, lakini nimezidiwa na maisha. Leila, nilikupenda kwa moyo wangu wote. Nilikuwa na ndoto ya kukuoa, kujenga familia na wewe. Leo ndoto zote zimevunjika mbele ya macho yangu. Sifikiri nimekaacha kukupenda, hata nikiwa na mwingine, moyo wangu utabaki na sehemu ya maisha yako milele. Maumivu makubwa si kukuona wewe ukienda. Maumivu makubwa ni kujua bado tunapendana, lakini hatuwezi kuwa pamoja. Tafadhali nisamehe kama nimekuumiza. Nitakusamehe, lakini sitaweza kukusahau. Haya, huu ndio mwisho wetu? Hapana, mwisho wetu ni siku ambayo mioyo yetu itaacha kukumbukana, na ninajua siku hiyo itakuja.